C'est dans la ville thermale d'Aix-les-Bains, sur les bords du lac du Bourget, que le poète Alphonse de Lamartine séjourne entre le 6 et le 26 octobre 1816 pour soigner sa nostalgie et ses états d'âme. Le 10 octobre, un jour d'orage, il sauve une jeune femme d'un naufrage. Elle s'appelle Julie Charles. En convalescence d'une tuberculose, elle n'est autre que la voisine de chambre du poète à la pension du docteur Perrier. L'auteur tombe éperdument amoureux de la belle créole. Ensemble, ils se promènent dans le décor montagneux du lac. Une idylle naît entre eux, faite de rencontres furtives et de fébriles attentes. Leur cure terminée, ils se donnent rendez-vous pour l'été suivant. Le 21 août de l'année suivante, Lamartine revient comme prévu à la pension du docteur Perrier, mais Julie ne le rejoindra pas car son état de santé s'est aggravé. Le poète reste à Aix-les-Bains jusqu'au 17 septembre et tente de retrouver les instants précieux passés en compagnie de Julie. C'est pendant ce séjour qu'il écrit le poème Le Lac, où il dit son inquiétude face au destin, son élan vers le bonheur et où il évoque l'amour éphémère qui aspire à l'éternité. 3 mois plus tard, Julie décède le 18 décembre 1817 à Paris, terrassée par la tuberculose. À l'annonce de ce décès, Lamartine, fou de douleur, s'isole dans la maison de son père, à Milly en Bourgogne. C'est en ce lieu qu'il écrit les 22 et 23 août 1818 un autre poème qui traduit son désespoir et sa solitude. Souvent sur la montagne, à l'ombre du vieux chêne, au coucher du soleil, tristement je m'assieds. Je promène au hasard mes regards sur la plaine, dont le tableau changeant se déroule à mes pieds. Ici gronde le fleuve aux vagues écumantes, il serpente et s'enfonce en un lointain obscur. Là, le lac immobile étend ses eaux dormantes, où l'étoile du soir se lève dans l'azur. Au sommet de ces monts couronnés de bois sombres, le crépuscule encore jette un dernier rayon, et le char vaporeux de la reine des ombres monte et blanchit déjà les bords de l'horizon. Cependant, s'élançant de la flèche gothique, un son religieux se répand dans les airs. Le voyageur s'arrête, et la cloche rustique, au dernier bruit du jour, mêle de saints concerts. Mais à ces doux tableaux, mon âme indifférente n'éprouve devant eux ni charme ni transport. Je contemple la terre ainsi qu'une ombre errante. Le soleil des vivants n'échauffe plus les morts. De colline en vain portant ma vue, du sud à l'Aquilon, de l'aurore au couchant, je parcours tous les points de l'immense étendue et je dis: nulle part le bonheur ne m'attend. Que me font ces vallons, ces palais, ces chaumières, vains objets dont pour moi le charme est envolé? Fleuves, rochers, forêts, solitude si chère, un seul être vous manque, et tout est dépeuplé.
que le tour du soleil où commence ou s'achève, d'un œil indifférent je le suis dans son cours. En un ciel sombre ou pur, qu'il se couche ou se lève, qu'importe le soleil, je n'attends rien des jours. Quand je pourrai le suivre en sa vaste carrière, mes yeux verraient partout le vide et les déserts. Je ne désire rien de tout ce qu'il éclaire, je ne demande rien à l'immense univers. Mais peut-être au-delà des bornes de sa sphère, lieu où le vrai soleil éclaire d'autres cieux, si je pouvais laisser ma dépouille à la terre, ce que j'ai tant rêvé paraîtrait à mes yeux. Là je m'enivrerai à la source où j'aspire, là je retrouverai et l'espoir et l'amour, et ce bien idéal que toute âme désire, et qui n'a pas de nom au terrestre séjour. Que ne puis-je porter sur le char de l'aurore, vague objet de mes vœux, m'élancer jusqu'à toi? Sur la terre d'exil, pourquoi restais-je encore? Il n'est rien de commun entre la terre et moi. Quand la feuille des bois tombe dans la prairie, le vent du soir s'élève et l'arrache au vallon. Et moi, je suis semblable à la feuille flétrie. Emportez-moi comme elle, orageux Aquilon.